iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Anyaga ka di honesto. No kaano lang adimteng ka dito Amerika sa mapankamanan iti Pilipinas. Mama, Pinalubusan ka nagadala iti lugar tayo. Sa kalpasan na, agsubli ka manan. Lalawag ka kinamag dito. Honesto, ti kinarigat ti panagbiag, iti nakayanakam apagilyan. Tiga po na nga tayo dito'y. Ada amin dito'y. Ti kundaway, arumakay. napanunod ko namin. Nga dada mausar ko ti inadal ko lugar tayo. No apay nga na forensic ti inadal makurso, inagadal kay Bagyo. Mama, saan palimod ka na kayo? Di mapaspasama kipagilyan tayo. Ado ti mapaspasama ka krimen. At dapat di kiti nasarakan da bangkay. Gawan ti pakabigbigan da. Kit day ti pakausaran ti inadal ko. Saan ko akaya pagsalitaan day ta honesto? Orayan niya papaspasama kini pagilyan tayo. Awan bibiyang mon. Anda tayo dito'y Amerika. Ada kiti malakit ko, mama. Saan nyo ka di pailaan ripatan tinapasama kiti day di papat? Ubingak pa lang iti. Pangaasin, saan mo nga ipalagip day ta? Mabid man lang, honesto. Ada ka di sa bali arantaam jay lugar tayo. Panawan na maasikaso dagiti na panawan tayo adaga iti lugar tayo. Nalawat itaga tayo. Nabaybayan pa inti balay tayo. Pagkasiraan tinapinta sa negosyo iti lugar tayo. Saan ka maawatan no niya talaga tirantam jay lugar tayo? No apay akayat mo ti agsubli. Nalukaga kiti panagunya ti cellphone ko. Apay, nagladaw kan nga umawag, rabrabiin. Pasensya ka lang kuman, iti pan nakalukag mo. Saan tayo kaming nagpapaday iti oras? Aldaw may itari iti Amerika. Mahiliwag lang namin yun unay king ka. Anya nga ruti mabalin mo katagin na dayota. Imay kamatlaan dito Pilipinas sa agadan. Kalpasan dayo ta, nagsupli kamatlaan dito Amerika. Nusang ta kuman nagkita yung bagyo na kadalan ta. Diyak mo nang amo di babae nga atik lang unay. Ay, diyak naruam anak ang kanagiti kakasta, honesto. Anya kaya? Ura gintiga ako dito Amerika. May sapa lang napagplan ng Ilocano. Nakaumay kami matlag ni mama dito Amerika. Hindi makamamo na ti Amerikano anang asawa king kuana. Nestoryak matidin king ka. Ang nasapa na balo ni mama. Alawan ka din. At agal na pintas kay padamag ko king ka, Ingrid. Nakapagpakada akong kini mama. Agsupliak dita Pilipinas. Tatlong may kaikasala. Anya ti kinunam? Sigurado kay ti dayta, honesto? No, apay. Anay palagipay lang ni honesto tinapasamak iti day di Ricardo. Makarit na akmanan iti sa kan kura. Inkarit iti bakik. Kalpasan na nakagtan kami dito Amerika at siya ako nagsubli iti lugar. Ang nakapasamakan ti impilang ko ang nadagamabati bat iti biyak ko. Sa ita, kaya't ni honesto ti agsubli iti lugar eh. Minamaang akapanunutan. Dumtang ti shipment in tundeng nga terapiya. Namnamaam nga i-deliver at agos nagiti taok ti order mo. Agdiretsun to pa'y kititibay sa alukan iti putikam. Tamnawan di magkakita. Sige. Sige nga rodan. Bye. Sir Hannibal, pinatod ti sekretaryo dagito yung papapeles. Itay mamuan na nga umayak dito yung opisina yo. Saan ka di pa simbang panengred?
Iso kuman tinang dadam kadagiti apapilis. Kasta jak pa'y nadlaw adimtan, sir. Naladaw man nga tanan nakaring. Nasapak nga minapimano di balay. Sige, ited mo to dagito'y apapilis inton sumangpat. Ibilin ni Sir Hannibal, sila ka ti pangitadak kadagito yung papapeles, Ingrid. Ito yun. Edi sumlatan itirabaw ti lamisaan ko, Ramses. Kita akin dun madamdama. Imawag gayam iti parbangon ni Onesto. Talaga mo, niya. Maili-ilol sa launay king ka. Kita ngamin at kinapintas mo. Si Kamet, agawid ka no? Anya? Oo. Talaga, saan na masarap ka dan ti ilaw na king ka. Ramses, adin baga na kanyak, apakararibo ka. Nakiktuta ka talaga. Saan pa yung asimkan iti panunod ko dati abanag? Kaya't nangagkasar kami. Kat, panagrik na, saan na ka nakasagana? Ket, kalpasan na nakasaritam na yung grade. Inawagan na kadagos, kasta? Talaga mo, Anya. Saan mo na kaya't apaluspusan ng Ingrid? Dahil nga kinapintas na. Masapo na talaga nga agaliptag ka. Ato, tagar-aram king kuha na. Nistorya na kanya ti may panggap kadagiti agar-aram king kuha nga anak dagiti pata ni Kusyante ti amana. Uray dagat adal kami pailangi di bagyo. Ado ti nakaribal ko, nimsiyak ti pinili na. Dahil tangal ti pagbili-baking na. Independent woman, Ingrid. Saan matulungan ni Sir Hannibal tiket ng aramidan. Amok na empleyado yak iti kumpanya na. San pa'y nga muning grade no niya talaga ti panggap ko? May tamang tiket ko damagan king ka, honesto. Kalpasan na makapagkasal kayo. Nagsubli ka kadimat ang dita Amerika. Ditak lugar tayo ngagtrabaho. Anya? Basta sa anak ka mamari Napanunot ko nga adda mausar ko tinadal ko dita lugar tayo. Gapo kadagiti mapaspasama ka krimen. Kung kahit kung nasikasuan tinawat-bati mi kini mamasang kabasita sa nikwa dita Pilipinas. Nung madayo na sa isayati biyag dita Amerika? Nakapagpakada akon kini mama. Ay, Ken. Palubusan na ka man. No mabalin sa nakapalubusan. Ngimsan na talaga nga mo, no anya ti talaga arantak. Ati kahit ko asawan, panggap ko nga asawanan wini kasar ning Ingrid. At tataraya kapaskan, Benton Rabi. Kaya tinyunay-unay ni Mr. Ramelba, ang masapol akadwa ka. Dad, anya ayat ipagtultulagan nyo. Oh, kaguran na ka di. Amo yung anapingat ni Mark nga datdaton kanyak. Amamudak mat daddy. Saan nakapulos sa maiturayan? Duwan amok. Nga bawandakas na no dumaray kay di Baskan. Jak kayat, gapota mo nga danto ni Mark. Amamudak mo. Ay, dumaray ka mo lang di Baskan. Awandakas na iti data. Gagangay nga ta ni Mark na Paskan da nga ron data. Pagustuhan ko ba ni Mr. Ranelba? No, saan ka laan nalagi? Kan napaanugot ang mga kuyog kanya kiti da Paskan, Ramses? Oreg pakpakaasin ni daddy. Talaga makipinatangkanak kan kwa na. Anyaki din tijak pagayatan. Kit sigurado mapsuga. Nagadong arak kaya ken pulutan. Ken nagpipintas na giti chicks. Makanobya ka din na oras no kas kasalulaan. Talaga, panikero ka. Nagadun sa tinobyam. Najak mariro, adan ka din nam, ha? Nasuro ka na duwatawan ngagdindin na kami kina Michelle. Yung sana kayat di makikasal ka niya. Ay, pahadak ti kaayan ayat mo kayat na tinawaya apa nagbiag. Di pa kayo dumaan na lang kanya kat. Agdandan na kayon akas agasawa. No, agsikog na ta. Lalapit nga, umanugot ang nagkasal kami. Oh, saan ka ngagbarbarte ka? Sikat at maneho itilugan ko, Ramses. Nagpakada ka matlaan ka ni Michelle? Ang mga numadamag taan nagkuyog ta kat pagsilosan na ka?
Nung pa'y kaslawan bibiyang na, wala niya tiket kong aramidan. Nagpakadaking kwa na. Ni Mark. Itay pa inadlaw ko. Kaya't nangatatiw masitigking ka. Nung kaputa ka duha ka. Ay, talaan na. Nung pagsilosan na. San kumot nga tan na nasingat ti manaturog ma? Bigat yo ditan. Ha? Saan ka nakaturog unay? Tumangan ni Tirabi, di kasangpot kami kini Daddy. Manipot iti dinarayan ni Apaskan. Plano ko may ti Rabi Emi dito nga awagan ka. Diyak kayat ti sumurot na amukmat nga day dyan ni Mark. Napanunot ko, di nagpakuyog ko ni Ramses. Oh, awan na ibaga na kanya ka. Kat, awan na talaga. Saan kayo pa yan nagsalita? Di mo ibaga pag silosan ni Ramses, kagayam ko ha? Ah, Day dyan nga ron na Mark. Muskusilap kit din. Muskusilapan na ni Ramses, hindi agawid kami. agan anad ka nga rod. Amangan no dakas ti aramidin ti Jaya Mark. Saan nga agpalit ni Mark kanya? Ngayon agan anad kalata. Amigo! Empleyado ni Ramses. Sana nobyo ni Ingrid. Di na kumapay kaya ti simurot kanya kini Rabi eh. No sana nagpakuyog ni Ramses. Ay, bagaking ka na ito'y. Nawaya nga garim ni Markin ko na. Ngamsan ko maalumbas si Tidayta. Apay, Dad? Sige, amigo. Kasabay. Bye. Dad, ano ti ko na ni Mr. Ramel ba? Makagura ka no ni Mark no apay akadwam ni Ramses ni Rabi. Ha, nagtulag sakit di dagay nga agama. Pambardalayan ti Paskan nga inangay da? Kaya't ni Mr. Ramel ba nga gabalayan kami. Ha? Ay, dinto mapasamak day tad, Daddy. Itay pa lang nga madmadlaw kung naliday kayo amang buybuya kanya kagimpagi kadagiti kawas ko, mama. Sano ka nagsinay kay tinawag? Talaga saan ka na maikawid pa eh? Mabalin, saan ka kumapalubusan? Tamanipod pimusay, dedi papang mo. Pwede lang nagadal kay di bagyo, ti panakaya dayong kanyak. Sa ita, kaya't mo ti agsubli ichay, panawan nak dito'y. Mama, masapol nga ibagak no niya talaga tirantak di Pilipinas. Ada na ba ti anubya ki di lugar tayo? Anya? Ita lang ipudnok tayo ti kada kayo. Namamok ning grade kabayatan ti panagadal may di bagyo. Nakayawan na kiti kinapintas na. Katsan ko napaluspusan pa. Isumat lagayam. Mabit lang, mama. Ipakitak ti ladawan na kada kayo. Oh, dahito yung mama. Oh, Ha? saan ka diyan napintas? Napintas? Lang nga natibak nang. May isa ni daddy na kadagiti kabaknangan a negosyante di lugar tayo. Nakarangrang ahin ti lugar tayo. Honesto, no tinobiam ti talaga arantang. Mabalin mo't adito'y kayo Amerika nga agnaad. Nalapit. Adhan iti tangatang, tinagluganan ni Honesto ng aeroplano. Kalpasan ti sumagmamanong nga oras. Makagtangan ni Pilipinas. Mabayaga saan kami nagkita. Malaksid no agbali ti panunot na. Nga ba niya na ito eh? Ti impakita na retrato ti nobya na. Saan ko kaya man na isublikan ko anak at nalipatan ng samat ng inala. Mapayakas la sa bali ti panagriknak makikita at medyo alantawan. Saan ko man lang nga napanunutan da ita.
Tanya kumamot na kahit asaon ti kastoy, amarikrik na. Talaga ama pag namnamaan ka, agayam. Nagyaman na kiti panang sukon mo kanya kay airport. Hindi bagayam. Pinalubusan na ka ni boss mo. Di of ko'y tangal daw. Basta kan na kuma, aday paramid na kanya. Mhm. Oh. Gistayan gaya mo mang sukon kanya ka. Yung baga king kuana asukunan ka. Pinalubusan na kumata. No pa kasapulan na kuma. Nasayat gaya. Ado ti negosyo ti agbalin to nga katugangam ni Honesto. Nagmayor ide kamanbanwagan na. Aging kay ti napanunot na ti agnegosyo langan. Iso na pigsa ti kapat na kadag iti agtuturay. Saan ko malagi pa nagmayor kaya? Ubingak pa yung ngamin di matay ni Papa. Katap no makailiwliwag ni Mama. Pimanaw kami di lugar tayo. At nagnad kami diyaman din. Nagamamuda iti Amerikano nga aksyoman kanya. Iti nagpasya rejolong ka pa. Saan ka di nakapagkita kayo muntan? Saan kayo ka di nakapagbinig? Saan? Diyak Malasin. Itaros na kiti hotel. Nalabit ngayon ton bigat ang mapana kiti balay mi ngay aywanan ti may sakawagyan mi. Ison to siguro ti pagpakuyuga kamang pasyar kada kiti daddo maadaga. Kasi nakaano lang di na udi pa nagsarita ta. Ada ka niti sao, katagsarsarita ta niti personal. Naragop kini nagkan kay tayo tinalaos aragsa kan ili pa. Wadak nak man. Talaga asi ka. Ang mga nanya ti pampanunutan, ha? Saan magkidi? Napintas tayo restaurant ng Mayanta. Nakikita ti bye-bye. Amo ka din ni dadim nga gawid ak. Tapno umay kay kasal. Amo na sumangpet ka? Ngam na may panggap iti kasal? Saan ko nadakdakamat kan ko na? O sige, mga tangarodan kabayatan ti pa nagsarsarita ta. Inton madamdaman ngagpag napagnata itigit ti bye-bye. Namwa kasimbang petkan, honesto. Iso nga impakada ning grade, asa nasumbrag kita amang opisina. Nasingit kayo gayam nga gayam kani Ramses. Iso tinangsukon kanya kay airport, sir. Nagkita tayo din. Ngamitalang amay langaan ka na imbag. Diyak mababalaw. Nuapay nga inayat na ka ni Ingrid. Dad, ada ka nang napatagay baga ni Honesto kada kayo? Anya day jay. Iso ti nagawidak, sir. Nagtulagan mi kining Ingrid. Di pa nagkasarmin. Anya? Kunak manusan mo pa'y akaya ti makiasawa. Imbaga kini Honesto, akasarita na kayo, no palubusan na kami agkasama. Sika ti pagsalod-sudak. Ay ayatem kadimot lang nga talaga ni Oristo kung nakasagana ka makikasarkan ko na. Kuha, Daddy. Apayasan ka makasungbat. Kat sika mat Oristo. Napudno akit itarigagay ko kin Ingrid, sir. Iso nagawid ak. Tapno kasar kami. Di makal kagaya mi di Amerika. Nga mi di bagyo tinagadalam. Kan nagamamuan nyo kin Ingrid. Ubingak pa'y di matay ni Papak. Kalpasan ti makatawan. Nakiasawa ni Mama iti Amerikano. Iji Manila ang nagnaad kami. Idi kuliho akon. Kinid daw ko kini Mama. Adito'y madlang Pilipinas ti pagkadalak. Kat nukas pangarigan ta desididon ning grade ang makiasawa kang ka. Umadno ko takmat. Kat anya ti planom. Agsubli ka madlang iti Amerika. Kinapuno na sir. Nagpakadaak kini Mama. Ngagsubli ak iti Pilipinas. Sana nga mo ti plano ang mga asawa. Impakadak. Kahit ko adito'y pagilyan tayo,
nga wasarak ti inadal ko. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh. Diyak maawatan no niya da ito'y amarikrik na kini honesto. Nasingpat matilangana. Nga matadyak magustuhan kadagiti matan adyak may lawlawag. Dad, apay naginginom kayo. Sabihin, apay di kayo pinapapan maturog. Pangalak lang iti turog ko iya. Ulitik man dagdamag. Talaga ka diyan nakasagana kan ang makiasawa ka ni honesto. Saan ko pa'y akayat, Dad? Gapot na desidido ni Honesto kang ay-ayat hagmat. Ay, sungarod nga may ni Honesto tapno kasarita na kayo. No, day dati pangadang mo, awan mabalin ko. Ngam kisan ko amawatan ken kuana. San ka nun ngagsubli ya Amerika? Dati to'y kayo ngagnad. Sakbay arumar kami inton bigat ang mga sikaso kad iti kasapulan iti panagkasami. Mapan ka nag-apply iti trabaho. Ha? Kas na maag ti kaayan nayat mo. Daddy, Anya ka di ti kurso na. Nalipata ka dinamag. Diyak nga binugali ti makibiyang iti biyag ti sabali at tao. forensic, Dad. Ha? May naigayam ka dagiti biktima ti pamapatay. Ngawan pa kabigbigan na ti agbalin at trabaho na. Sakbay ang sumrik kayo ti trabaho yung mama. Nalagip kayong awagan. Nakasalita kong ti daddy ni Ingrid. Katrugyan bininton bigat nga si kaswan na kiti kasapulan ti panagkasarmi. Kunak no trabaho lang, tinagawidam. Mga asawa kagayam. Ladingitek no yak na ibaga adagos kada kayo mama. Tangay, nagsaritaan tayo mutlang dito eh. Madaraan nyo ka diti kasarmi kin Ingrid? Saan ko pa yung masumbatan na ita sa lutsod mo, Honesto? Saan nakasigurado? No makaalak iti bakasyon. Saan nyo kadya kayat ngay matangan ti karagsakan na pasat ti panagbiag ko, mama? Kin gundawa yung matan ng bakasyon. Manipot na gindig tayo dito Amerika. Saan kayo na nagawin? Amumti ka po na, Honesto. Kaya't yung asawan, mama? Talaga di yung madarayan ti kasarmi kin Ingrid? Kalpasan na maasikaso ta na kiti papilis, akasapulan ta ti panagkasarta. Sumurutak to yung opisina ito, no makitak mo ti kumpanya ya. Saan ka di pa nga agpadayat iti trahe di bodak? Kaya nagparamit ako man iti wedding ring. Mabalin mat. Ngam awang ka diti ado at trabaho mo yung opisina yun. Nagpakada akon kini Daddy. Uriin ton lapas pangaldawon na mapantay yung opisina. Musta gayam ti in-applyan? Imbatik latan ti aplikasyon ko. Awagan daktalata ka nun. Namabalin, mangrugi ka kung mga trabaho yung nalpasan ti kasarta. Laglagi po ang tihani mo. Unyag paiso. Narigat sa ngagbakasyon na kadagos. At karugrugik tupay lang iti trabaho. Malaksit na maawatan dati kasasad ko. Kaya mo kadimot nga kasarta adagos? Saan ka di at impakadam ka ni mamang mo ka agawid ka? Tapno dito'y ay apply mo ti inadal mo? Talaga akasta tinagawida. Ngam, kang ronanti pa nagkasarta. Nagulmod ka gayam kin mamang mo no kasta. Amunan nga kasarta. Isuasan mo na problemaan dayta. Pasensya kayo na itala makaumayan dito opisina, Dali. Ado nga minti na si kaso ni kini Honesto. Indiritsumin kini Ingrid tinagpaday ti trahe di boda na, sir. Kimita kami pa iti wedding ring. Oh, sir ka di pa lang tawag mo kanya?
Idento nga gasawa kayon ton kini Ingrid. Honesto. Sige. Daddy. Nalawagayam dati opisina yun. Narangay, ti kumpanya yun. Tanagado timpliyado yun. Saan ko pa gayam anay bagakan ka, Onesto? Ado, tinegosyo ni Daddy. Dapat nag tinegosyo na, adya ka mo. Ingrid! Talaga, negosyante kayo gayam, Daddy. Manipo di dinauma di politika. Kalpasan anong putitermino kas mayor. Nagnegosyo aklangan. Adada may pamaysat ti negosyo. No awa na kititulay. Kan naguluti politika. Ubingak pa idi pumanaw kami kani mama dito pagilyan tayo. Ado ka no ti pamapatay idi. Ngawan pakabigbigan da. Ha? Saan man ulit ati pagsasalitaan tayo? Da kayo mat kaming Daddy. Inrugayo ulit atupi ko? Nalagip ko lang. Amay kan, Onesto. Ipasir ka kadagiti nagdudunga departamento ti kumpanya. Kalpasan na, mapantanton iti bukod kong opisina. Ada akong dito'y away, mama. Naglawagam ti daga tayo. Dapay bangkag, kina dapay bantay. Mabalin na residential ti dadduma. Ket planok ti agpatakder, iti balay mi dito'y. Di mo ibaga, adita kay ngagnaad, iti agbaling asawa. Anya kami nagad na itayon tinubiyag. Ingrid, mama. Sayat ko man masango iti agbakasyon. Tapno, makapagama mo kayo. No, kas pagarigan, ta saan ka makaawid at umaray iti kasaryo. Dito'y Amerika langan, nag-honeymoon kayo. Makitan to, mama. Sayang lang, nalakumot nga minin ni Daddy ti balay na ijaway. Sa balikan ti malagib ko. Nagado a problema kadag iti talon tayo. Kuna ni Ama Asyong anang italkan nyo iti balay, kat sanda kanumot nga agab-abang. Plano nga rood, nga ila ko hindi kuman, dahil kita atalo. Nasyanak lang amin kadag iti taltalon. Siyakmat, ti kung kundawayan na. Narigat nga ti biagda, mama. Ngam kita, no kasano amarisot ko da ito a problema. Nagalisto lakit din nga gawar si Damat. Nakamamaya iti dayta. Kasalasag nga rin nakapapati. Ngam, gapo tayo ayatekmat ni Onesto. Awan ti problema. Okay. Bayam, ipashare ko to dita. Oh, saan mo man ipalagip da di alalaki kanyak? Pulo sadyak kayat. Apay pagsaritaan ta, kat makiasawa ka rodan. Ay, hanya manin aya dito nga ibagam kanyak. Ha? Ubi nga ka makiasawa? Wan mat kadi, tamanulang titawan ko. Nga, saan ko pa akayat, tiyaga anak? Oh, sige. Nagilaan. Bye. Naimbag man ti manugot ni Daddy nga governate ta dito eh. San kay man na stricto king ka? Nabita pa nga gamam mo, iti na ibagakon kunkwana. Kan? Bagakmat ka ni kano niya ti ugalit. Nawaya ka mga ramid itian niya manakayat ko. Iso asaan na ta mapawilan ni Daddy. Ito talaga sawatan tumatan. Ita lang amin na makawayata hangag pasyal. Nagadot nasikaso ka problema. Pagantanong pa lang amin dagiti na panawan niya at dagdaga. Hindi ko mapailaan na inla ko yun. Dahil tang ti plano ni Mama Idi. Yung dahil di pa pati pampanunod na.
Adayo ka no kumapay matay di inyo na'y unay na. Ano kas pangarigan matay? San napukpukawan ni mama dagiti tawid na kadagiti nakanakin ko na. Ken napundarda dagiti dadoma. Isumat lagayang. Ingrid, may liwaklaw na hingking ka. Aging ka lang iti arago, honesto. Oraya, mamakapagkasal ka. Napuyatan ak nga, Rogeris. Iso akas na makaturturog ak pailaang. Agkapsutak sa nagsakit ti bagbagi. Amang ano sa anak to makapanid yung opisina inton aldaw. Itang aldaw, ti kahit kasawan. Siguro, kumuyog ak tulatan kini Honesto iti pagpatakdaran na iti apartment. Albasan na, mapan kami iti balayda. Ay, pilya ka ngamin. Aramid mo ngamin ti kasta. Wan! Nagpatpat kami nagpaiso, kini Honesto iti igit ti baybay. Nga maman napasama kada kami niya. Ray ko nakkan, saan ko pa'y akayati agsikog. Sige mandanan, okay. Bye. Saan kayo kumapalubusan kini Honesto di Robbie? Ngam ka po tagasawa kay ton, binaybayan kayo latan. Masansan nga aramidon mi ngagbabarkada ti governor iti igit ti baybay. No, kasta ngagbakasyon akmanipo di Bagyo. Ngam no di mo kaya ti aga nakakunam, itigayim mo. Anya nga ro, ti serbi na nga agasawa kayo. May sa kayo pa'y dad. Oh. Kaya kasi sa lunsod yun. Saan ka nga gungat? No kasta saan ka nga umay, yung opisina ita? Diya ka mo. Kita akin ton madamdama. Alright lang ti awag ni Honesto. Kayat ko pa'y ti maturog. Saan ka di mamigat? Kasano maimas ko ti mamigat ng mga torturo ka. Talaga nakapsuta. Sikat ibaka mo. Awagak man kindi ni Ramses. Mabitlagayam. Nagsarita nyo ka din no sa dino ti pagnaadan nyo. Saan pa'y? Nagadungan ti kayat nga ramitin ni Honesto. Naibaglakit din, tanasayahat mo ni Anderson. Suportado kadagiti plano ni Honesto. Isupay kitin tinangibaga kanyak. Ano at ako mapanawan mi kat agawid kami di Pilipinas. Nakalaunay ti ayat na madalayan mi. Di pa nagkasar da Honesto kan tinobya na. Manipod kami nag-asawa kami. San na pa yan nakita ti lugar mi. Saan ka matakayat ti agawid? Tatya kayat na mapalagip ti napalabas. Ay, nakamamas na pa nakapapatay na di Hubensyo. Nagsaya at tao. Noon niya tinanggap wanda. Alang patay ka na. Awagan ka kumaitay tapno yung bagaking kada di abanay. Yung amangan numasinga ka. Kasapulan ka noon namang rugiak iti trabaho kindon Lones. Saan ka kumapay nag-apply iti Honesto? Ipamaysa ta kumapay lang, ti pa nagsagana ta, ti pa nagkasata. Inlawlawag ko mati kasasaad ko. At mabaling ka nulat ta pagsaritaan day tabanag. Malaksit no da mapasama ka krimen, amay nahig iti trabaho. Natalnan ti lugar tayo, Honesto. Awanan dagiti mapaspasama ka krimen. Pud na day ta kinanayo, Dan. Malagip ko man gede. Pasensya ka na makipya, kiti saritaan nyo nga gayan na yan. Kumusta ti problema kadagiti katalunan niyo? Mababainda nagpakawan kanya, Daddy. Nakarigrigat ka nung aming ti panagbiagda. Ngam inkarida, nga agabang danton, iti sumaruno apanaga.
opisina. Ay, saan lakat nga rin doon na nakauri na kiti kliyente na. Agriring ti cellphone na ngam saan asumsumba. Ay, nakarabrabi pa si Mang Puti ti Rabi eh. Kayang, managip ko iti mayor pailahan ni di ubina. Masansan iti ti panagapada ka ni Mami. Pagpapaan dati may papan iti politika. Ado ti banag asaan da pagkin kinaawatan. Isun sabi kiti tinakalalaan ni Mami ti sakit na iti puso. Nakaipgapwanan ti papatay na. Pinaibaga ko ni ti katulong kining grade ti kada mo nisto. Urayim labi. Simbre kadagos iti kwarto na itay makasangbat. Adon sa pasugnod ni Ingrid kanyak dati. Sana ka nakapanaw adagos di opisina mi. Tada na pati nga nese kaso. Narigat na ita trabaho, miho. Manulang ti sweldo. Nuidya ka kuma-Amerika nagtrabaho. Daddy, saan ka magkindi abibiyangan? Sa balikan ti malagip ko. Umasa sidagan ti aldaw a panagkasaryo kining grade. Itala masaludsod ko na ito'y. Saan ka ding agbakasyon ni mamam? Kanti Amerikano ngagsyuban kang ka. Tapno darayan dati kasaryo. Dispensarin nila ka man, Daddy. Saan ngayon pasigurado ni Mama no makaawid na ni Daddy? Dahito iti kararagsakan na pasat ni Biagyo. Saan dalagid din na makapagsakripisyo? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Daddy, Oh, nasaya tandakan dito eh. Pagsarsaritaan mi kini-honesto ti may panggap iti kasaryo. Sinaludsot ko no sana makadaray ni Mama na kundi agsyuman kan ko na. Awagak ka man ni Mama, Daddy. Kahit agsyuman kanyak nga gawid kami. Tasan pa'y kami ngam imay dito eh. San pa'y kaya managawawid ni Mamang mo? Manipod idinapan ni Amerika. Naibtormat. awan ka nung amin matkan ti sangputan da dito lugar tayo, Dad. Malaksit na kiti kakabagyan kang sagbabasit anabatid asan ko Sige. Ituloy yung lang aro ng tagsarita. Panawang kayo, Pai. Sige, Dad. Ingrid, saan nga tayo makaluksaw ni Daddy? Saan mapanunutin data? Kahit nalaang mo't amam-am mo kan makalangan ti pamilya. Nangrona ni mamang mo. Saan ko anaputan ti papanaw ni Honesto? Nakaturog kadagos iti simbrega ko ni di kwarto. Ay, napandugak kami ni Tikado at trinabaho kini kalman. Nakagagagat kayo ngamin, Daddy. Nagatuti negosyo nyo. Ano nyo ngamin tiyag subsubra kinabaknang? Itultulong ko kadagiti nakurapay ang pamilya ang madiddidigra. No ada kalamidad, tidak duma kinabaknang ko. Masaludsod ko man giti. Awan ka di tanyaman na ang makikasarga kini Honesto at di mo mamamutina na. Daddy, kas pagarigan saan da makaumay, amang daray ti kasarmi. Dito ka nun Amerika, ti paghanimunan mi kini Honesto. Oh, sana nalaka mapasamak na ita. Iso dito ti asa si kasuan mi iti madama. Ada ka nung amo ti agsyuman kini Honesto, iti embassy. Kasta ka di. Nadingita ko, Honesto. Dalaga sa anak ang makaawid ang makadaray iti kasaryo. Ado una iti pakakumikuman ni. Kahit nga minidad din Ingrid,
Makapag-am mo kayo, mama. Maawatak dayta, iho. No paya dumot ti aga-abalaya nasaan na makapagaam mo kada kikita? Mama, talagang sa ati yun kahit na makita ti lugar tayo. Saan ta kuma na pagsaritaan dayta? Ingkari, kasarita kayo manin. Saan ko mangagsakit tinakam mo, iho? Maawatan na kuma. Saan nga sakit tinagam ko kada kayo? O sige, bayan nyo tilawlawag kunto kada kwada ti amin. Saan mo ngay baga kadakwada ti kinapud no? Wano upod no amakagapo? No apay ano mabaliin? Jakon kayat ti agparango no agawid pa'y dita. Mama, Jakon kayat amalagip uno lagi pun ti napalabas. Tagkura kunlading iti agar ari pa'y lang iti baruko ko. Kapoy ti napasabak iti day di papangaw. Oh, apay adi ka matagtagari. Ada ka ti problema? Dandanin ti kasarta. Ngam kaputag palata nga adot paka kumikuman. Manuano ti kas ti agondaway apan nagpasyarta. Ingrid. Ni mama. Isu ka di. Nga anda iti taaw ti. Turong tanggiti mata. Imbis na tinalim no sa rupak ti mingming niyam. Saan mat? Kailiman naman mo? Saan iti data? Mabay na launay kada kayo kini dati. Nakasarita ko ni ma. Kat talaga kano asan da makawid. Tapno darayan dati kasarta. Ah, awan ti mabalinta dita. Saan ng iti awan patag ta kada. Pinupatag ti panagkasarta ngam. Maawa ka pala ito. Okay, bayang. Tulungan kan tungag palawak ka ni daddy. Ti ingkari ni mama. Tulungan na tatiagsyoman kanya. Tapno makasurot ka kanya kadago si Amerika. Kalpasan ti kasarta. Para iti honeymoon ta. Oh, agyaman naklaunay dita, honesto? Diyak ni namnama amaada ka kadagos ti Amerika. No pa'y nabayagan na pagsarsaritaan mo yung daddy. Di pa nagturis may kuma. Nagadumat namin napakakumikuman na. Oh, rumbag kumangag pa iso. Ang makita kan mamaamok ni Ingrid. Basta matang tiyag balinabalayan ko. Rumbang ko mga minamalipata kung tinapalapas. Daragsak kami mat ngagdandan na iti may kadwa nga asawak. Nalabi. Saan pa'y apanawan? Tap nagsukliak iti nakayanakak. Nalabit. Dumtunto ti umno apanawan. Nalawa na ito at talon nyo, Nesto. Dapat mapaling ti pamilya yo, makita ditan. Tawid day di papa. Kadag iti dadakkel na dayto eh. Gagangay ti panagbiag mi iti. Ngem nagagitaman nalon day di papa. Ngem nakigtot kami langan iti may sangal daw. Iti may padamag anak kida dati bangkay na. Dandanisan mi analasin. Iti kaado ti sukat na. Oh. Makipaglading itak. Ngam, saan na ta? Napagbidutan lang dagiti mamapatay? Day di pa pang mo? Nalapit ka kasta. Ad-ada nagladingit ni mama. Gapo iti sana pan nakaipaay iti hostisya. Iti ipapatay ni papa. Aging gay tingkadang na, ngagnad kami ni Manila. Tapno makailiw-liwag. Maawat akon. Nalabit. Day tamat lang ti makagapo no. Apay. A forensic tinapili makurso. Ado tinapasama ka nakamamas. Pamapatay. Ngawan pakabigbigan da kadagiti pangkay. Isungay di nagsubliak i Amerika. Ingkad din ko, ngagsubliak mo't lang di Pilipinas. Tapno ikasarkan. Kan kahit ko aditi pagilyan, nga usarik tinatal ko. Iso ang nagpakadaak kini mama, nga agawid akon diti Pilipinas. Oh, come on.
Seryoso sa launa hindi pagsarsaritaan ta Ne, mabit lang ha. Sungbatak lang dito yung mawawag kanya. Okay. Ni Major Robles gayon. Hello, Major. Ah? Ada na sarakan da abangkay nga awan pakabigbigan na? Sige, Major. Sige, umaya ka dagos. Sige. Bye. Ingrid. Ipasyar ka kumapahiti madama ang mapatpatak der pagpakasiraak. Ngam kasapulang nag-report ang opisina. Okay. Maawatak na ita. Trabaho. Itapay lang, iruam kong tibagig iti kasto yung sitwasyon, honesto. Sige. Agyaman ak lumawatan na. All the time. Baliwan tantumanan, tagpasyar. Saan ako nasimro kiti opisina, tapno mairubot ko dagiti kawas ko, ngay tugot ko iti papantay di Manila. Mabalin na kita tayo ito, madamdama? Dad. Inton bigat gaya mo ti papanyo kini Honesto di Manila, iya. Daddy. Iso asan ako nasimro kiti opisina, tapno mairubot ko mo dagiti tugot ko. Mano ka dingal daw yoy jay. Makalawas laeng. Gundawayan tumatan ti agpasyari di Manila. Mapan kaming tupay di Tagaytay, kan di Batangas. Kaslahani mo niyo matunday toy. Saan pa'y, Dad? Aging kaitisan kami pa'y ang makapagkasar kini Honesto? Awan ti mapasamak akas iti pampanonotin nyo. Awan ta mga nuenton. Madanon ti aldaw apa nagkasaryo kat masikog kagayaman. At danto gayaman apo ko kadina oras. Saan na mapasamak ti kasta, Daddy? Siyempre, salsalak ni bakmat ti dayaw ko kas babae. Kan, diyan kaya tapagsaritaan pa'y dayta. Madanon kung agpaiso ni Ramses dito'y nga makumikom laonay. Saan pa'y lagay mo nagkawid? Ne. Nadawag ko. Hello? Ha? Apay nganyawag mo pa'y lakanyang na ita. Sige. Magamu kayon. Masapol arumwara kita matlaan. Kamodyanan na. Nananay nga gasawa ta. Ay, tangka lang na. Kasakmat. O niya, lukatan na kiti regalo? Siya pang kindi. Wana, narigat na panawan ta dagiti regalo, mapantaghani mo, nasa nanulokatan, dagiti regalo, anagapo ka, dagiti kagayam. Huwag kaya man niya. Okay. Kata mom, ado mo ti di maray iti kasarta. Ay, syempre. Ato ti kagayam ko. Ken oray dagiti kagayam ni Papa. O niya. Sige. Sige. Lukatan na dagiti regalo. Excited ako. Kasimpakadak kada kayo, Major. Talwa bulan ti bakasyon ko. Kaya't kung amin na makapagpasyar kami ana imbagi ti asawa kaya Amerika. Oan, plano miti mapanpay di Hawaii. No, kas pagarigan lang nga damad ni Eva kadwak. Isupay lang di mabati. Masirib da ye, sir. Kanda sigla. Da kayo talaga. Pilyo kayo, sir. Sige, sir. Sige, Major. Bye. Ay, nyagad ni Majoran. Oh, nalpas ka na nagsarita iti boss mo? Ah. Yung anak aging pake, mga nadamalipatak. Wen. Nagpakada mo tatagos. Adan say mawagin ko ana, iti may sa cellphone na. San mo na akadwan titugot mo? Gumatang tanto ni Amerika. Okay.
Imbaga Oh. Kasla mapuripuran ka ngagimpagi ka dagiti kawusyo, Ingrid. Relax ka lang. Magagaran kan samad laon na yan niya. Siyempre, Daddy. Diyak inarapahap ti makapan di Amerika. Gundaway kung na ito makapagaliwaksay. Ikumusta daktulangan kini abalayan. Sabay kumatag kita kami tumutlaan. Anya kaya man tinagan ni abalayan, honesto. Lagrimas, Daddy. Oh. Amangan nusan na ko na malagip ni mamang mo. Nagmayurak mo't itiili tayo iti. Saan na kayo natandaan na nadagos? Nabit kayo sa paya, Mayor. Hindi pumanaw kami dito ili tayo. Diyak ka mo, manutitawan ko din. Ngamadan lagip ko. Ingrid. Saan mo aliplipatan ti pasarabong kanyak, iha? Siyempre, malipata ka di mo, Dad. Amagan no ma-enjoy yung launa iti panagpasyaryo kat malipatan nyo pa iti umawag kanya. Ora iti telepono la makasarita kumamot ni mamang mo, honesto. Oh, lagrimas. Kasladyak malagip nga danamamok, winamamok akastaan nagan. Iti lugar daon nisto. Nasulinag day ja lugar. Ngam sigon iti day di badong ang mapagtal kakabodyguard ko. Ado ti mangkal kalaban kanyak iti day di lugar. Lalo, tasan kami ngagkadwa iti kapitan da. Narigat yang mayor. Ado ti problema. Isu akin ay kayat kulangan tinangipas na iti panagnegosyo. Nagbalinak pa ikit din naman nagtulong wenno pilantropo. Kamodyanan na. Nakagting kami mutlangan dito Amerika. Mama? Na Ingrid? Ingrid? Ni Mama? Kumusta kayo, Mama? Maragsakan ang makakita ka na kayo. Ingrid, iha. Pasidya ka lang kuman kanyak. Nalaing ti anak ko ang nagpili. Nakasarsarita ka ni ti video call. Nakapimpintas ka. At naman kaya man napintas ka iti personal. Thank you, Mama. Iso, diyak mababalaw ni Honesto, no apaya kinakayat na ti agaw, iti di Pilipinas. Barang lang, no, bali ito ti panunot na. Mama? Anya nga ro ti plano yo ita, iho? Agina na kami pa lang iti sa magmamanungal daw. Oray, tatalubulan mi. Ngagna dito Amerika. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iti pailangan nyo na iunay ng Ingrid. Asan na paya kay taxi ko? Kananggag ko iti na minsan, apa nagsarita ta, iti kayim na. Asan na kano akaya taxi ko? Amangan rito ito tagbalin a problema mi. Kasarsarita na ni Daddy. Rabi mi Dad. Karpasan na nakapang-rabi kami di restaurant, nagawid kami kini Honesto. Kuna akong kat ni Daddy di kasarsarita na. Ay, Mama, nasa yata. Naragsak ako sarsalita. Di ba pati dak nakasarsalita? Kanain namin na makumiko. Kaya dyan ka di kasalita ni Mama? Mabait lang. Pakita ka ni Honesto, iti kwarto da ka ni Papa. Remote ni Mama iti kwarto da.
Nasayatan mo makapagsalita na kini Daddy. Mama, kaya't na kayo kano akasalita ni abalayan niyo. Madama di pa nagsarsarita may kini daddy. Ito yung malagip kayo, mama. Kaya't na kayo kano kasarita. Oh, sige. Kasaritak. Mabit lang. Lukatak ti camera. Tap na makapagkinita kayo kini daddy. Babaan ti video call. Ate, mama. Daddy. Ni mama. Oh, abalayan. Kumusta? Nasaya at but abalayan. Makumi ko makanayon da tao. Sa baling amin, ti panagbiag dito Amerika. No saan ka ngagtrabaho na bag, saan ka ngagbiagan. Aglaro taado ti babayadan. Sayang agpaiso ta saan nyo anadar ayan ti kasartag iti anak tayo. Saan na bale? At dadto sa bale agon daway. Naistorya ni Onesto nga ubing kanupay idinapan kayo dita Amerika. Kat sipon idi, saan kayo na nagawid? Kwa, abalayan. Naibtur kamet, abalayan. Masaok tayo to'y gam sapay kong mata saan ko ang masair tiriknam. Awanan niya banda. Dumdag to ti panawan, amamuang ti makakapuhan ni Bal. May sabay, malaksi ti napatbati asang kapasitasan ni Kwa kan adayon nakapagyan mi ti agay-aywan, awanan ti supyan mi kini Onesto. Oray idi nagkasarla kumada Onesto kan Ingrid ti panagbakasyon nyo. At ato sa palyagod daway. Sige, Garuda. At dapat aramidak, nasaya at nakasarita ka. May panagipanan tinapalabas. Tinakamamas apan nakapapatay day di Hobensyo. Nagsingpet day di nga asawa. Naulimak idi ti panagbiag mi. Nga may diapag ka nito. Day diapag tang tinang baliw iti panagbiag mi kini Onesto. Kat karik iti bakik. At siya kung subyan din na kaya nakakaalukar. Tapno mamimpinsan amay tanam iti lipat, day di apagtang. Itad ko dagito ya trabaho. Ado ti pakakumikumak itangal daw. Madamdamalaeng katrumwarakon. Sige, sir. Mabalin ka rin damag? Panya day jay. May panggap ka diti trabaho. Kaya't ko kumakamustahan da Onesto kan Ingrid, sir. Nagasaritak itay laeng. Kan nagasaritak pa yan ni Lagrimas nga ina ni Onesto. Nag-video call kami. Kamaudyanan na, sir. Nakapagkita kayo matlangan. Uray babain lang iti video call. Awagam to ni Onesto. Tapno makapagkinumusta kayo. Apay ngay nasidgan na ko Onesto. Adda ka di bagam kanyak? Kamodyanan na. Uray ti video ko laang. Kasi nakita kay matan kini Daddy. Nagsaritaan mi no apay ajak na darayan ti kasaryo kini Ingrid. Ken manipod di maitan dito Amerika ket sanak pay anak hawi di lugar tayo. Mama, Orila kumakano no di nagkasar kayo ti kaadak. Adda ka rin kiti bagi Onesto. Mama, lipatin niyo ko mga minen tinapalapas. Madama a mayor idi ni Hannibal, Onesto. No nakaasidag ta kumaidi, ikan kwa na. Mabalin na nakapagpatulungan iti pan nakasulbar, iti pan nakatay, day di ba?
nga bulan ta dito Amerika. Adun ti mapasyar ta, honesto. Adayo ti madanon ta. Sigurado na ita. Kat naragsak tayo ti daytoy apan naghanimon ta. Kayat ko, nga ada pa nagpasyar ti panunutin ta. Saan na rita honeymoon? Ha? Ano mabalin? Saan ko pa ilang akayat ti agsikog? Manulatawan ko may nasawa ma. Sa bagay. Yung saan pa yan naladaw dito abanag? Tikit ti panunutem. Iti unos ti talo bulan na kadennata ni mama kanti Amerikano nga aksyoman kan ka. Barang agbalito ti panunod ni mama kat umanugot as umurot to kadatan nga gawid. Ti aksyoman kanyak ti kayat nang agpakasyon. Tarigagayan na launay ti makapan. Ije lugar tayo. Oray ni mamang mo kumalaang. Tinadlaw ko kini papangamin. Makumikom launay. Rabi ila unay yan kada parbaho na makasangpot. Kasta ti panagbiag dito Amerika. Kan talaga ang makumikom. Makadanon pa iti Inglaterra. Kan daduma pa apagilian iti Europe. Dakkel nga na korporasyon ti pagtrabahuan na. Nay, bakit di? Ta nakapagsaritan ta mamakin daddy. Nga oray iti cellphone laang. Langga ang magapong tutak, amigo. Apaman ang nadamag ko ti amin, inawagan ka adagos. Oh, apa saan ka nagpakada iti daytoyan ng ibaunam kadag iti taong? Diyak kayat ti mairamraman. Diyak kayat amamulitan ti dayaw ko. Sigot ka mayor, ket ado ti mangbigbig kanyak. Talaga adjakon kayat ang maulit na ito eh. Balbalaagan ka. Diyak kayat ang mairamraman tinagan ko. Wen, nabayagan nga agkasosyo ta iti negosyo. Ngayon mabalin ada ito iti pagsinaan ta. Agpin na sensya talangan sa anak ang mabutang. Laglagi pang dayta. Naimbaglaan ang taawan ni Ingrid. Malagip ko idi mayorak pailaan. Adda nagiti krimen ang napasamak. Inikat ko nagijay taok tapno sa andak nga isang mag. Imon wala kayo pa'y gaman ang kasampot kamta kami kini honesto, mama. Ni daddy? Awan pa'y nga road. Kat flight na intod bigat ama pa ni Germany. Talaga ka mama nagbiyahe. Talaga kasta. Kat naruam akmatan. Bakit di tada kayo dito kini honesto? Nung pa'y masansan arabi imutan no makasangputak. Sapay ko mataag-enjoy ka iti bakasyon mo dito Amerika, iha. Nakaraglag sakak. Inton makasubli kami kini honesto di Pilipinas. Pasig to at trabaho ti aramidan mi. Malakip ko kit di. Diyak na damdamag da ito ya. Sa dino ka diti plano yo apag naedan. Kinuna ni honesto nga di ka no pinatakder yo balayo. Agpatakder ka no pa iti balay di away. Naulimak iti away apay mama. Mailiwak iti lugar tayo. Naragsak ti panagdan nami iti daydi Hopensyo. Aglalo lang arudan iti may pasngay ko ni honesto. Agbakasyon kayo mat ngamin, mama. No kayat yo. Sumurot kayo ton kada kami kini honesto, into nagawid kami. Bayab ta panunota ka na imbag dayta. Mabali na mapaanugot dak. Sakbay nga agawid kayo. Kat,
Mabalin nga dan tumatan ang pitpitik dita sa klulog, iha. Diyak ni namnama day tiyang imbaga ti katugangak. Ay, masurunak. Naimbag ta diyak nagsaoy ti sana nagustuhan. Diyak na ipadlaw ti pa nakasurun ko. Saan ta mapasamak dayta? Apay nga ta? Sa bali at tao ti magagaran iti panagsikog ti maysa nga magiasawa. Anya kumot makasaksak naran ta. Basta, yakpay kayat ti agsikog. No ti panagsikog ko ti pakapilitan ni mamangag bakasyon, oray awa. Saan anak katagari ni Ingrid? Idi imbaga ka mabali na malukoy na kasumurot kada kayo ito na gawid kayo, no? Masikog to. Sa inyo kong aming imbaga kang kuha na dayta, ang mga no makagura. Kanya ko ba tidako si Dede yung imbaga? Dahil ang ruti problema. Saan ko laakad ni Padlaw? Mariknak asan na pa'y akay tagsikog. Apay? Di na pa'y matimbaga kanyak no anya ti kapuna. Ti pagbagaan na lang kanyak, sang kanupay nakasagana. Naragsak ti agbalin nga ina, honesto. Babae ti panagbalin nga ina, marig na de great ti kinaan-anay na babae. Naipagtasi ka tinakalagip nga imawag, Ingrid. Basta na siya kan kanyak, ano nga minti pa ka kumikumak. Rabiin no kasta makasangpetak. Saan kayo kumamerigata? No, daag di tanan. Kabalak na ito ay. Ag-enjoy ka lang iti panagbakasyon nyo kanya honesto. Oh, kumusta kayo? Ayan kayo tiyo sa unin tinita. Awan matlakas na, di pa nagsaludsod ko, Ingrid. Kaya't kayo lang ako mustaan. Amo yung masuro ng amin kinikatuganga. Hindi nagsalita kami. Agasa, mabalik ka nung aman no, kung sumurot ka na kami kinionestong ang bakasyon, ito nagawin kami. No, masikugak ton. Kanya ko mati koneksyon iti daya, iti panggab na ang bakasyon. Wala kanya, muray saan nga gaw awit, bibiyang ko. Anya. Notaduma, kahit kang awagan, honesto. Pakaturog ka kami na notaduma. Diyak may isamira ti mangawag kan kano at daaki di opisina. Taado nga minti papaaramid ni Sir Anibal kanyak. Pagananos ka. Naimbag tulangin doon makasubli kami dita na kinengrid. Makatulong at doon. Sigod kami nga adot ipapatrabaho kanyak di katugangam. Agad-adal pa lang ni Ingrid di Baguio idi. Agtrab-trabaho akon kankwan. Agtalaklaw na iti kabalam. Makumikom ni boss kadagito yung aldaw. Kat pasaray rabiin no awagan nak. Ngam, saan na dahil tati pagsaritaan ta, honesto? Kat, kumusta kayon ka ni Ingrid? Dahito ay kanay di pasyar. Kaslangan rodyak na puputan. Nasarog kayo man na makabulan mi dito eh. Amangan nagbaliw ti panunot mo. Kat ditan Amerika nga agindag kayo kin Ingrid. Agawid kami. Mapang kami pa i Hawaii. Intun lawas na. Kaya ni Jalas ka. Ah, talaga nga ado ti pasyaryo ah. Amangan no makabukal kayo dita. Nagsayaat ko man no kasta. O sige. Tada ibagan Ingrid kanya. Okay, sige. Bye, honesto. Unay mo ta? Nera nakit na nagtudo ti isasangpot ta dito yaway. Kasan na nga rin makapasyal ta? Parang santong nagtudo ng bigat. Hindi ta pa lang nagtarusan ta. Oray ta saan nagbagbagyo dito Hawaii. Kaya't ko nga rin ti rumwar, mabisina. O di lutuan ka. Anya po tayo ti kahit mo. Adda kaya't ko apanganan. Naiwan si putahe da ijay. O mabaling tamot ng tirumar no kahit ta.
Damdama lang, Bin. Parang kumapsot tong titodo. Ay, naklamis. Ingrid. Makapakintot ka man. Kalagi narakop na. Please, ang kanagkagkad. Gagay tagasaw na ito eh. Please. Saan ko ba'y akayat yung si Kong? Saan ko maaday tati pananota? Nagbalin mo tan abagyo ti panagdudugin. Yung maglakad din na nakasangpot akong dito balay. Narabya na kapimanaw di opisina. Dahil kamakam kong indukpas dagiti pinatrabaho ni Sir Hannibal Kanyak. Bigbigat pa ilaro. Yumita, pimanaw man di opisina. Ay, jak na umri ang nagsubli. Di mahalin dito umawag ah. Itaman pa yung umawag kanyak dahil yung sekretarya ng bus. Hello, Malen. Apay? Anya? Mailiw ka kanyak? Kat mo ito talaga nagkita. Si Kamat, hindi ka lang maangawan. Anya? Anya ti kunam? Ni boss? Kalpasan ng yawag ni Malin tinapasamak kada kayo, sir. Imaya kadagos dito ospital. Naimbag ta saan kayo ang napakaruan. Naimbag ta da nangarayat kada kayo adagos. Kat nerwarda kayo itilugan nyo sakbay abimtak. Oh, Ramses. Saan ko ma? Ama ang buwan da ito'y da honesto kan Ingrid. Yak kaya't ang madanagan ti anak ko. Kasano mamin tinapasamak, sir? Gapo nga tataag bagbagyo. Nagalis ti karsad. Kat kalaat nga imbagaw itilinya tinakapagpaggas alugan asim ano na kanyak. Iti panagprenok. At apay gayang may sa alugan iti likod ko. As daawag no apay ada kayo tinagmaneho, sir. Sayang tilugan nyo. Saan abali tilugan ko? Dapat patig tibiyag ko, Ramses. Kitaan nyo na imbag na dakit malipatan nyo. Naikaragam ka dimot laang iti day tadakkel a maleta dagiti ginatgatang ko. Uwan, mama. Nagadulaki di nga minin ti pasarabo yun. Tapno awan masasao dagiti kakabagyan. Karunaan dagiti mandalo na magsuksukay ka dagiti dagatayo. Kaslang nagbiit alimma basi talo abulan, mama. Sayang tasanda kayo makakuyong nga gawin. At danto na apanawan para iti dayta kunakmat. Oh. Apay adi ka matibtimag, iha. Papanunod ka ron no nagatang kumatla amin ti Bilin de Ramses kan daddy. Apay kasto ti marikik nak kagkakapisutak. Ada ginatang ko para kini Ramsey. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kitaan nyo na ibag na dakit di malipatan nyo. Naikargam ka di matla amin, dita dadak la baleta, dagitay ginatang ko. Nagadulakit nga minin nga ipasarabo yung mga. Tapno awan masasao, dagiti kakabagyan. Kagrunaan, dagiti mandalo na magsuksukay ka dagiti dagatayo. Kasla nagparta kalimma basi talo abulan na. Sayang, tasanda kayo ang makakuyog nga gawid.
At danto umno a panawan para iti dayta. Oh, Ingrid, pwede ka ba tibtibag? Pampanunod na karon no, nagatang kumot na amin na bilin da Ramses kang daddy. Napayakas ti magklit na. Agkakapsutak. Adamot kinatang ko para kini Ramses gayam. Maulaw ka talaga. Anyat mapaspasamak ka kay Ingrid. Nakalotsusyaw ka. Huwag agpay siya. Anya ka diti mariklik nam. Aglinglingad ka. Yung paglaki din tanatanggal ka. Ingrid. Ingrid. Mama, nawalan ni si Pot na Ingrid. At tinasayat. Ipan mo hindi ospital. Kunak nun ni Ernesto ti mawawag iti cellphone ko. Ni Sir Hannibal Matgayan. Hello, sir. Uray nasip nga ditayan. Nagsubliak pa lang iti opisina. Kasangsangpat ko dito'y balay. Ani, dandani tayo gaya managdanod di opisina, sir. Kasangsangpat ko matlaang. Natrapikak ngamin. Ayun gayam, adadagiti pirmaan nyo a papeles inton bigat. Imbatik iti lamay saan ti sekretaryo. May panggap ka ta Ingrid kan honesto, tinangawagakin ka. Ayun gayam. Matuloy da kadimot lang nga agawid, sir. Isumot tinyawag na kanyag. Si Kanto timangsukon katakwa da airport. Awagak man kitin Ingrid. Agak tumot ni Honesto, sir. Ti amok pa'y kay din o iso ti mawawag iti tanagring ti cellphone ko. Makabuutan ni Ingrid, Honesto. Honesto. Anyat na kasama kanya. Sa dino tayan ko. Inyig da ka dito ospital. Napukaw nga ng tipot mo. Yung paglaki din na nasarapa ka adagos. Saan mo ka din na malakip? Anyat ko na ti doktor. Ada ka din na doktala da. Nadagsan ang sakit ko. Pagkalma mo lang tirik na. Agdadagsan ka. Oh. Oray ta nakapuot na ni Ingrid. Panawan kayo pa eh. Buwan mama. Nadlaw ko, nakigtot kay tinama, nagdadagsan ka. Nalipakata mo tinagtulagan ta, Honesto. Saan ko pa'y akayat, yagsiko? Nga madalitan. Rumbaga maragsakan ka. Tadan to na anak ta. Kat ad-adda amang pairot iti patimpatig tamin no en ayta. Kanayon nga may ibagakan ka. Ajak pa'y kayat, yagsiko. Agsarita tanto na yung pag-inton at data niya Pilipinas. Sakbaya kasaritak ti aksyoban kan ka. Si kapay lag ti kasaritak. Matuloy ka nila ta ti flight yu o reagdadag sa ni Ingrid. Kapilitan na may tantan mama. Nakapsot ni Ingrid. Saan nakabalang tagbiyahe tinapawat. Kapilitan nga ron na makancel ti flight yu. Ngam kalpasan di talungal daw. Agad kami. Malagip ko. Ada ka riyo ide agsikog ni Ingrid kat sumurot kayo kada kami. Mapilitan nagsakit yung agpaiso. Baya, pagsaritaan mo na yung bakit agsuman kan kaday taafan na. Maragsakan ako ma. Tadan rason, napakapilitan ni mba nga agawi di sa Pilipinas. Nakapagkita danton ka ni dati. Ngamtisaan ko anay bagaking kuwana. Dahil di pampanunod na kita. Sana maragsakan ng Ingrid di panagsikog na. Talaga asang na may akayat. Kanarig na kitipay laeng. Asan na akatagsikog kat amang ano na ito eh. Di saan minto kapag kindaawanan. Unak no
Enton bikat pa ilang ti panagawid yung kina-Ingrid, honesto. Ngam, baga ni Sir Hannibal, kanyak, na-cancel ti flight yo. Adda nga minsan kabasit nga Beria. Asan miya nakaawidan, Ramses. Ay, bandayam, sa dino ti pangituludak kada kayo. Sa di na pa'y, iti balay Ramses. Adda nga minkid daw ni Daddy akalpasan na makasangpot kami manipod di Amerika. Pagtalos kami pa lang ibalay da. Pagsaraitaan minto pa kiningrid, no kaano amal pas ti balay mi. Iti talo bulan na bakasyon niya di Amerika. Sigurado laki di, nag-enjoy kayo. Ado laki di ti napasyaryo no, nalawlayo ti sibubukal nga Amerika. Oo na mat malawlawan, tadya kalawan trabaho asigot ti si Kaswar. Di ideal daw a flight mi kuma kiningrid. Imawag ni Major kanya. Trabaho at dagos ti sang patak. Ay mong gayam, nagpasyara ka di away di kanikadwa lawas. Alis to ti pa nagtrabaho dagiti karpintero ha. Barang may kamakamda amal pasaging kang agawin ni Mama. Ang mga nuya ito ang nagtaros. Oh, kamaudyanan na, agawid mo't lang ni mamang mo. Saan pa sigurado no kaano? Kasano di mapilitan nga agawid ni mama, katadayin ka rin na kanyag. Baka tugturog ak, nabanlog ak, maturog ak dagos sa pamanawasangkot. Rabin, gamusan pa ya si Mang Bad niya honesto. San ka di pa yung imawag ka? No apay anarabian. Nagchat lang kanyag, daddy. Talon ngal daw manipo di disimbang pad kayo. Kaano ka ding umakar kayo ti balay da honesto? Saan may pa nagsalitaan ka ni Honesto data, papa? Kanayin mata makumikom. Makumikom ngagpaiso. Idintuasi ka. Di ka pa'y pulusim ma iyong pisina. Bini ka ta makariingak ang mamayo akdad. Marigata na kasi panaginaw ko. Andati ko lang Agdadagsin ka. Apay at di imbaga adagos kanya. Data tiga po na na-cancel editi flight mi. Saan yung katianad lang? Natam na iti panaglangan mi kini Honesto. Kagura. Oh, di mo ibaga pag ginawam di asawam. Saan nga iti data, dad? Inyo na iunay ko kini Honesto, ajak pa'y kayat tiyak sikog. Kan talaga ajak kayat tiyak sikog. Anya? Amo yung data. Ay, saan kayo ngagsao? Nadiyo kaya't nga iraman kayo kagurak. Sige, sumra ka ko na iti kwarto. Aywan, no mapuutan nyo at isasangpad ni Honesto, ibagayo adyak kaya't ti masinga. Agawid pa din na maturog di balay na. Isumot na gayam nga inawis na gaginom, tada masapol arambahan ta. Kablawan ka honesto, may sakan tun nga ama. Agyaman na Ramses. Malagip ko day di imbagak, sakbay ang nagluwas kayo ang nagpa-Amerika. Nga ang mga lumakabukol kayo. Katimod no. Beli, bakit ikinaalibtak mo pare? Oh, ne. Nakaragdagsakak amakit inistorya king ka. Ne. Naragdagsakak pa iti nakaammo ang masikugan ti asawa. Ada nga may problema. Sana kahit ning Gritty, panagsikog na. Anya? Yung... Naibagag samat na naging kaidi. Asan pa ila kahit ning Gritty agsikog. Kan marik na. At talaga asan na kayat. Iso ka di nga inawis na ngagi no? Saan na tapno agramba? No di ka tapno andi ngayon ka? Anya ka na! At ka man kanyak, di kahit timar-ara ako. Kahit ko lang mataglailo king ka. Nagbang lalaki din di asawa kaya. Kadigdigos mo kaya. Amangan na niya pang panunutan, diyak kaya. Kagura na katibay lang. Inyo na iunay ko iditid ka. Isa na ito eh. Please. Saan ko maaday ti pagsubangan ta? Adda ti tanti bunga ti ayan-ayat ta. Talaga, ang naungat ni Ingrid.
Siguro gapoy tiye kapagas na nga ginaw. Naimbag tanaanos kan natapal ni Onesto. Sandan ngurayan nagasarita. Ni Onesto. Awan pa'y gayam katrabin. At dapay lang ata iti trabaho na. Awagak man gede. Wano gapo, tagap-apad ang agasawa. Sandapay, ngay malatiw iti balay da Onesto. Dandani akon makapangan, wino da kami ken Onesto. Aring nasan mo payasin nagid ikarga ti platom. Anya ka di ti marikrik-nam. Kahit mo ka di ngay panaka ni Onesto iti ospital. Awan na nyaman na dahito daddy. Gagangay siguro iti agdadagsan. So, saan nakapagdandanagan? Napuyata na. Tagtingan ti Rabi, hindi makasangpuitak. Ngim masapol, masapak ang panyo opisina. Malagip ko kiti. Awan sapay plano yung umakar kaningrid iti balay, Onesto. Saan pa na pagsaritaan dahi ta kini Onesto, Dad? Aglalo tama kumikumot laon eh. Kumusta gaya man dagiti biktima na iraman iti naura malugan? Nabigbigan takin ko kay Tilogan. Lugan ni Mr. Verano. San mi pa yan alpas ti laboratory test? Numaysa ni Mr. Verano kadag tinaksa tamangkay. Ha? Ni amigo. Dad, saan ka din ang amoy ni Mr. Verano? Dadaulo at gayam na iti sindikato? Wan. Agam amo kami kini Mr. Verano. Ngin mabayagan asan kami nagkita. Diya ka mo nga dagam illegal na negosyo na. Madama pa lang ti investigasyon, ti Special Force, may naig iti panagpipinatay dagiti nagtagi armas alal laki. Nakalamlamiis dito yung opisina. Nga maglingling utakit din itinapigkat. Agkabakabaak, akaslad na kabutang ko unay. Pinanggap ko, pinaibilin ti panang patay da ni amigo. Nga aglamlamang din. Nagamakak ngay bulgar na ti amin. Kat ita natayan. Panawanan ang mamimpinsan ni sardeng ko ti makikumplot kadagiti may kaniwas a negosyo. Yak kayat ti mabalod. Ken adda adyak kayat ti may pada iti napasamak ken ni amigo. Mabain na kadyagtong palitin karikada kayo kani Ingrid. Kada magano na istoryayo kini Hannibal. Kat mangnamda magagawid kami ti agsuman kanta. Oray pagpitlaan ko mama. Ay, tirigat na agsasaron mo ti biyahe ni Papangoy ti Europa. Napay kayat na matlaunay ti umay dita. Tapno makita naman ti lugar tayo. Sakbay siguro ang makapagpas ngayon ni Ingrid al gawid kami. Saan na bali mama, tinapatag? Agad kayo. Saan na mabayad mo orahin na ita? Sa baliman kit diti malakip ko. At na kami nabuya mi asa na napinta sa pasamak dita mismo ang lugar tayo. Ha? Wan mama. Nabigbigan ti sumagmama no, napura na bangkay. Kat kumpirmado akaramay ni Mr. Verano ang maatap at dadaulo ti sindikato. Nakabutbutang ti mapaspasamak dita. Isugal na panunot ko dito iti pangusarak iti natal ko. Nakiktot ng Ingrid na nalagip na nga amigo ka ni daddy na. Dahil Mr. Verano. Anyat kinudam?
Ay, tibayak. Malagip ko man ang tinakapama sa panakapapatay dahil di ko pensyon. Awan mat nga tantima ko ng kanyak, honesto. At datan dito'y balayo. Agyaman na. Takasarsarita ng padlaan. Masurong nakpailakan ka. Sini ko nakit din. Saan pa'y kumakadag ito'y taubingak pailaan? Ay, apo, si kakit dimad. Hindi ko nang di pasarunong dadagos. Alya? Talaga masurakin ka. Gusto na. Nagtatadam na kita kung di na ko tutun. Kita, daran di. Takya ko akin udod mo. Darabis na kita. Anyati ko lang, adarabis ko. Tungtaan kan tupa, nagunggunam. Lalayulak lamot ka. Ay, rakutong ka magkiti. Madik garo, jak kayat. Makita ka na kita matam sa balit ng panunutam. Di nakpilitan ha. Si Kabat, pagkatkatawan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabai na ka di matungpal, tin karikada kayo ka ni Ingrid, honesto. Ka na baka na istoryayo ka ni Hannibal. Kat mangnamnamang agawid kami, iti agsyuman kan ka. Uray pagpit lang ko mama. Ay, tirigat na agsasarum ti biyahe ni papang mo iti Europa. No pa kayat namutlaon na iti agawid ko maadam, nakita na di talugar tayo. Sakbay siguro nga aganak ni Ingrid, agawid kami. Saan na bali mama, tinapatag, agawid kayo. Saan na mabayak nga urayin na ita? Sa bali man kit di ti malagip ko. Ah? Nabuyami namin ti may sa anak ka amaak apagteng dita mismo a lugar tayo. Wan mama. Nabigbig min di sa magmamano anak sa tabangkay. At kumpirmado, karaman ni Mr. Pirano ang maatap at dadaulo ti may sa sindikato. Oo. Nakabot-buteng gayam ti mapaspasamak dita. Iso karo ta na panunod ko idiya dito lugar tayo ti pangusarak itinadal ko. Nakiktot ni Ingrid, nalagip na nga amigo kano ni Daddy dahil ang Mr. Pirano. Anya ti kinunam honesto? Kaya ti payo makalagip manan iti nakamamus apan nakapapatay ni Hopensyo. Mama, saan kumadag iti apas pasamak ti pakaublagan yung agawid? Nasga natong palatin karikada kayo ken Ingrid. Gapupay dayta iti apukok. Kan ti panagkita may ken ni Hannibal. Da kayat kung may bagakan ka. Anya dita, mama? Amok no kasano ti kinapatag ti trabaho. Isa pinilim, yung trabaho dita Pilipinas. Ngam kidawag ko mga ikonsideram. Dayta abanag. Amok, baknang tinakaikamagam. Ngam, adda dito Amerika, ti masakbayam. Mama, Uray no ko nakakasta, adakan ka ti desisyon. narugig nga minan nga si Kaswan na kitinabati asan ikwa tayo, mama. Saan kumaaday ta ti mangigawid kan ka? Mabalin mo ti mga lay ti caretaker. Sige, mama. At anag ka na yung bagdata. Oh, sige. Agyaman ak. Ito lang. Bye. So, wag mamano na kanito, tinapalabas manipo dito ang sarsarita kami, kini honesto. Sana mapuna si panunot ko tayo jay. Ay nga binasaan, apo maanaw, italin tataok tan niniwan tinapalabas. Ni Hannibal edi ti mayor, edi napasamak ti kasjay iti asawak. Malakip ko itan. Sa daan nagkadwa iti kapitan mi idi. Tanaginad ti panagtaray ti hostisya iti lugar mi. Kadagiti apanawan. Amo ka na singid Sir Hannibal, kanda jay Mr. Birano. Nakasarsaritak matanda jay alakay. Makit-kitak nga do ti tao na. Naklapagaro po, nadadaulo ti sindikato.
Eh di kasangsangpot ko dito yung sakbay ng kasar ko ng grade. Natali na ay mati lugar tayo. Awan ti mapaspasama ka krimen. Ngam amok, analimod ti panagraira ti droga. Droga nga rod. Tinakatayan ni Mr. Verano. Siya ko mati pagdamagak kiti day taabanag. Tas sikati al naasidag kadagiti panakabagi ti lintad. Nuan niya ti trabaho. Iso lang ti pakibiyangak, Ramses. Nasa isaya at nung magkapagsasango kami. Tapno magkapagsasarita kami anaimbag, amigo. Nakasagana ka mangipaupa kadagiti dumabot ay gak. Ilakog paiket din no ag kinaawatan kami lakit di presyo. Sige. Sige nga ro din, amigo. Bye. Kailan sakit dito pangadam nyo, Dad? Sayang lang aminta saan mat ang maus-usar dagiti duma bodega iha. Saan ang nagtuloy dagiti duma negosyo gidi? Apay nga minanagadot ti negosyo yo? Sa bali man git ti malagip ko. Kasano? Agawid nga rod nilagrimas. Kaputa addanton apo kumi. Diya ka mo ti saritaan da kan honesto. Aging ka kadiita. At dape lang pasugnod mo iti asawam. Ingrediha, naglagipam. Maaddaan kanton iti anak. Ado ka no ti pakakumikuman dagsyuman kanya kadagito ay masong dabulan. Kasapulong nga kuyog dakin mama, ta idi pa yakayat da yung Amerikano ang makita ti lugar mi. Kan makomay, diti Pilipinas. Iso sagbay makapagpasngay kang ta, iso ti sangpad da. Tinapatel. Agbakasyon da. Nung saan ako man nagsikong, siguro awan plano ni mama maagawid. Naistoryak mo king katigapuna. Sahanan na kahit ni mama ang maipalagip tinapalabas. Ang kaya matagayam singasing ni mama. Amangan ka no kahit tanto tiyak na din, iji Amerika. No nabaybayag kayo kumakin ni Ingrid iji Amerika kat ijay ang nagpasngay. American citizen kumanti apo kak. Mait ko man no masikugan ni Ingrid di nagbakasyon kami iji Amerika. Nagsarita mi kaham kining Ingrid singasing ni mama. Ano saysayat ko man no ijay mo't lang Amerika ti pagtrabahwak dari. Honesto, ibagak ken kadaytoy. Kaya saan ka kumama sa sair? Kinamaag, tinagbalin ang desisyon mo. Daddy, adaga po na ti amin. Nakamamos tinapasamak iti day di papa. Dandani sana nabigbig ti bangkay na. Ado ti matmatay ita. Nga awan pakabigbigan da. Honesto. Gapoy ti dayta. Ado ti biktima ti pamapatay asaan ang naipaayan iti Ostasia. Dayta ti gapuna ang napilik ti kurso. Kitingkading ko adi ti lugar tayo ti pagtrabahwak. Sir, ito ti pinagatan niyo pag-iwan na. Agiamanak, Ramses. Dapat lagay magatang nga pagiwar na kita. Manmanulangan, honesto. O sige, panawan kayo pa eh. Kahit ang mga lumakasingak iti panagsalita niyo. Malagip ko lang aron iti mayorak pailain. Ado tinapapatay dagiti taot akalaban ko iti politika. Ken supporter da. Nagabuso dagiti daduma pasurot ko. Ket adda dagiti napatay da asaan kumaarumbeng ama iramram. Oh. Apay nga italaeng ang makariknaak iti panakakonsensya. Idinto amanon atawen tinapalabas. Kumusta ti marikrik ng Ingrid? Nasakit ka di pa ilang ti tiyan mo? Marigatan ak nagargaraw. Ang mga kayat mo nga awagak ni Honesto. Kat ipakaamuking ko na, iti panangitaray ko kada kayo diti ospital. Ang mga naman singalaan iti trabaho na. Kasaritak tulangan nito drabi eh. Ah,
Sir Hannibal, umawag. Ha? Itod mo kanyak ta cellphone. Sakti mati sarita kan ko na. Atoy, Ingrid. Hello, Daddy. Oh, sigaw pa ti si mong bat, Ingrid. Kumusta ti Marikrikta? Nasayatan. Rumarak matla dagos dito ospital. Matanaga na kita, ikaw itigal lahat ang panagsakit ti tiyan mo. Sakpay kiti ti makarkaran po tamang mantar kin ni Ramses ang mahitaray kin ka iti ospital. Nabugkawak lang ron. Oray siya kat nagdanagak mat. Kan jak nagawitan din nagsangit na. Nagbutangag. Madanaganak ang mga nanyat mapasamak. Agpaitulnog kalangan kin ni Ramses iya palay. Aginanakan. Kano mabalin saan kan nga trabaho dito yung opisina. Numaangwan niya honesto. Di pa nakaitaray ko dito ospital. Ang mga nasan ako napalubusan nga trabaho. Oh, kunak na niya tinapasamakin ka na. Nagbayag kay Jipan nyo. Surutong ka kumaltahin ka. Marigata nak lang ang gargaraw. Nakilami na di tiyang ko. Naimbag tayong pangag na asan ka nagtrabaho. Day tala, tasaan na naman kumikom ti panunot ko. Diyak maliklikan na titiba nag-asuhiplo ti panunot ko. Agdanag ak na daduma. Kan amang ano niya papasamak kanya kinto nagpasangayak. Ingrid, Kasano ka tanong matayak nagpasangayak? saan mo kumapanunutan data? Day talaw na iti kabutbutin ko. Isa na mabalin. Yak pa'y kayat kyak si Kugiti. Maturog ta kitin. Sana tila mapampanunot mo. Linawas nga pakita kay ti doktor. Tapno mamonitor ti kasasati si Kug mo. Kandi siya lunat mo. Diyak kayat nga data ka sa mapasamak kada kayat. Dandanin ti kabulanan, ti panagpasangay ng grade mo ma. Madanagan ta, masansan ti panagsikal ti tiyan na. Isigasing ti agsumantan ka. Kaputado pa ilaan ti pakakumikuman na. Umuna ka nalatan ng bakasyon ta sumarunon to. Mabalin matakas tang agpaiso. Ada kay kuma dito sakbay ti panaganak ng grade. Baliwan tanto ti agsarita. Barang ka no, makaalan to ti bakasyon na, 2 bulan. Di pa lang kami nagretiro, lakayin. San ka di pa nabannog? Dahil talaan ti magpagkakan ko na, napiksa ka no pa O sige nga Rod. Kasapulan dak namin, hindi laboratorio. Kamaudyanan na. Nagkita tamat lang ang lagrimas. Naragsak ka pa nagsublim dito lugar tayo. Abala yan. Apay nga tama di tirik nagkabayatan ti panagpinarangay. Hannibal. Panagsubli ko na, imbes a panagbakasyon, abalayan. Tangamin, sipod na pan kayo ijay Amerika. Itrak ka lang nag-awin. Malagip ko. Nakit-kita ka di mayor kapaylaang Hannibal. Saan ko malagip no nakikita ka na? Saan tayo nakapagin na asidag? Ngam na minsan nakapasyar kayo dito'y barangay mi. Saan kayo nakapagbayag? Saan kayo magkadwa iti kapitan mi dito'y? Naasidag ni Hobencio iti day di kapitan mi. Adayo nakapagyan mi tayo jay. Ngam, ninong mi iti kasar. Imunaan na tayo ti asawak. Kalpasan ti sumagmamanual daw. Si Marono na papatay, dagiti nagtagi ang mas alalaki ni kapitan. Malagip ko manan. Iti asidag iti dati akalapaw apagin inanaan ni Hobencio tinakatayan na. Saan niya napasangpot iti dati arabi Kat kabigatan na. Adda na ipadamag. Adda nakita da dara-darawang kay. Adda ni Tada Ramses kan Hannibal. Umasidag dito ni Hannibal. Lagrimas. Hannibal, aday bagam. Nangag kong aminti nagsaritaan da Honesto ken Ramses. Kaumay ka ditoy. Kaya't ka kasarita.
Maipapan iti naibagam iti kasangsangpat mo. Tapay. Makunkonsensya ka din? Idi kasangsangpet ko. Inaribungbungan dak dagiti karuba mi, tamailiw da ka no amakisarita kanyak. Maragsakan da, ta iti naundaya panawan akawan ko. Nakaligripak ang nagbakasyon. At dalatagon daway ama iliw ka amang subli iti nakayanakam a lugar. Ado ti nagsasaritaan Kat nalagip ko ti napasamak iti day di Jubensyo. Kat ada nakaibaga, a bodyguard mo kano dagiti maata pa ng patay iti asawak. Lagrimas. Atap dalaan dayta. Awan pamanagnagda. No pa'y di manon kanyak nga adda dagiti napapatay dagiti pasorot ko idi nga awan bason na. Saan ko nga ugali ti mang papatay iti awan at raso na kanyak? Awan at raso day di Jubensyo iti pada na at tao. Gapo tagangangailangan nga manalon. Sa naabasol no apay anasinagda iti day di kapitan mi. Pakawanan nak. Para kadagiti anak ta. Hinapot no da. Ato tinasdaaw. Ani Ingrid nga adak mo, tinagbaling nga asawa ni Honesto. Saan arumbang amairamraman ni Ingrid no anyaman ti babak ko iti padak a tao kadagidi a panawen. Saan pa'y ana ipasngay iti ni Ingrid? Kat awan amuna iti napasama. Nakasakit una yun ti tiyan ko, Honesto. Paspasan pa nagpatay. Napaggisin ti panagmaniho. Nagsakit, batayak sa. Saan ka kumamag nagsoy ti kasta? Nadakas tigasat ko. Di man dumaybayan ti anak ko. Diyos ko. Amok nga ado ti babak ko. Saan ang makaanay ti biyag ko a pagbayad ko? Itala ang makariknaak iti kastoy. Saan kuma at ikakaiso na nga anak ko ti agikaro? Nujak man maikaro iti pagbaludan dagiti nagpasulak. Bayan nyo asumadak iti kinaimbag. Kat makaambo kayon ton amangusig kanyak iti nagkay sa abiyag. Amen. Lagrimas. Si kagayam ti adda iti sangok. Inkararagak. Di pa nagpasngay ni Ingrid. Asapay kumata sana marigatan nagpasngay. Tamalagip ko edi siya tinangipasngay ka ni Honesto. Awan lati di awan edi. Agyaman aklaunay. Pagkawanan na kuma. Pinampanunod ko na imbag ti amin. Saan aron baga biyagag pa iti napalabas sa Hannibal. Saan na maisubli. Kat amok. Ayat timang sabsab iti gura. Si papas na ti panagkararag ko. So badak to ti kinaimbag dagiti babak ana aramidak. Para ka dagiti anak ta Hannibal. Kan iti ako. Agyaman na kaunay ka na ako, Diyos. Sana ka narigatan. Nalong po, maladagat yung pasangay mo. Babae. Napintas to lakit di, akaskin ka. Daddy. Kumusta ka na? Ato yun ti anak yo, Ingrid. Ti anak ko. Agluwa ka matan ng grade. Ubak man ni baby. May kang baby, ha? Siyak ni Lolo. Nakalagot sakak, Daddy. Kastoy ba yung tirig na ti agbaling nga ina? May isa ako na nananay a babae.
Agawa am ti dumakkelapok. Dumakkel kan tuan na simpet, wen. Saan nakaakayat ni baby, abalayan? Agsangit. Saksaman mo ti mga bait apo ko. Parang salto nagsangit. Ayunahin. Daddy, mama, singin ko mga rutian hakmi kaning grade. Tamo saggay sa kayo, tadi paginagawan tapuyo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.